Gangster besar, makan besar, ha? Lagi gua kasih lu tangan, lu guna cukup-cukup. Jangan sikit hari gua simpan lu punya tangan, lu mau makan, lu minta tolong sama lu punya anjing-anjing kasih suap sama lu. Lu datang tempat orang bikin langsi ni macam, lu caucut lebih kah? Semua king punya tempat lu mau sebat, nanti lu mendapat mah. Lu tak ada cukup handsome hari-hari gua mau hadap muka lu. Apa hal Tai Long? Kau dah dapat apa yang kau nak, apa lagi? Bagilah muka sikit depan family aku. Gua kasih lu muka, lu mau pijak gua punya kepala. Lu ingat gua bodoh? Gua tak tahu siapa lu jumpa. Lu sudah pandai main belakang. Lu kasih cocok semua kepala-kepala mau langgar sama gua. Eh King, lu punya persembahan tak ada cantik lah. Wahai Tai Long Kang, lu punya persembahan pun tak ada cun mah. Lagi cun lu simpan lu busuk punya kaki dalam, lu busuk punya mulut, lu busuk punya orang. Lagi lu nampak matang ah, tidak seperti binatang ah, macam lu punya muka si kalang. Lain kepala mau goyang belakang King ah. Apa selalu mau goyang? Sini. Eh Bangla, lu sudah beberapa hari tak ada mandi. Lu ah, jangan jadi gangster. Lu kerja petrol pump. Abang, RON 95, 97. Eh King, siapa bodoh mau taruh dia punya nyawa mau tolong sama lu? Siapa? Lu ingat lu bikin ni macam, lu boleh dapat tempat lu balik ah? Lagi gua punya samurai belum benam lu punya badan, lu jangan goyang kaki tau. Gua mesti bikin lu susah punya. Lu bikinlah, lu bikin sekarang. Kasih mari, lu tanam gua punya muka dalam kepala lu ah, lu tanam ini muka. Nanti ini muka yang kasih lentap lu punya nyawa tau. Itu Deva satu Brickfield kasih lu mandi bunga. Hei, lu ingat, satu Brickfield berbagi gua tidur ah. Lu panggil Yakuza pun, gua tak suruh lah. Okey, gua mau tengok apa lu sama Dewa boleh bikin sama gua. Puas hati sekarang. Kau tiap aku. Kau tunjuk kuat depan anak bini, depan orang-orang aku. Aku tak nak kotor baju aku sekarang. Kalau kau nak main aku, bukan masa ni. King, gua tengok lu punya anjing ah, sudah besar sekarang. Tapi gua tengok lu punya bini ah. Malik, saya dah dapat keputusan CT dan MRI. Ada ketumbuhan pada otak sebelah kiri mak kamu. Buat masa ini, dia boleh lagi bergantung hidup pada ubat. Tapi saya nasihatkan buat pembedahan secepat mungkin. Sebab kanser dia boleh menjadi semakin serius. Sama-sama. Adik, mak mana? Mak teruk ke? Memang mak teruk. Teruk pasal abang lah. Pasal hal abang, mak kena tanggung semua ni. Abang tak pernah serik ke? Sabar Ti, sabar Ti, sabar Ti, sabar Ti. Jai, aku bukan nak masuk campur urusan ni, Jai. Dan aku janji tak cakap banyak lagi. Aku takut tiang seri aku ni patah lagi. Teruk mak kau kena belasah tadi, Jai. Kau tak boleh macam ni, Jai. Anak mana yang sanggup tengok mak sendiri kena pukul? Sakit mak aku, sakit lagi aku tau. Kalau tadi aku kat sana, mak aku tak kena sentuh, faham? Itu kalau kau ada masa mak kena pukul tadi. Malik, sabar, Malik. Dah lah. Malik. Dah lah. Malik, aku cakap dengan kau baik-baik, kau tak dengar. Kau suka aku lain kau macam ni. Orang nak cari aku pasal kau, aku tak kisahlah, Jai. Kau punya pasal mak kena tahu tak? Aku tak nak gaduh dengan kau. Aku tengok mak. Tak payah tengoklah, Jai. Selama ni kau ada tengok-tengok gambar kat rumah? Ada? Mak tak ada anak sezalim macam kau lah. Kau tahu tak, eh, mak? Dah lah, dah lah. Jangan bisik-bisik kat sini boleh tak? Kita cakap kat rumah je. Memang aku zalim. Sebab aku sayang korang. Aku sayang mak. Kalau ada apa-apa jadi pada mak, engkau bukan adikku lagi. Sabar, Malik. Kau bukan gangster macam aku nak pergi sorang-sorang. Aku lainlah Tony Jaa, Malik. Diamlah. Eh, Malik. Kau sedar tak aku cakap apa ni, Malik? Ah, macam inilah perangai budak-budak baru nak up. Aku ni lain apa pernah perimau. 爭我錢，仲打到俾你咁傷，真係想死㗎啦！要俾我炒到佢啊，我一定打。